Croeso i'r newyddion diweddaraf ac adroddiad blynyddol gweledigaeth 2025. Mae gweledigaeth 2025 yn manylu ar sut rydym am wella llesiant trigolion, cymunedau a busnesau ym Mhywys. Rydym yn canolbwyntio ar gyflenwi 4 amcan llesiant i wireddu ein gweledigaeth, sef byddwn yn datblygu economi llewyrchus, byddwn yn arwain y ffordd o ran darparu iechyd a gofal effeithiol integredig mewn amgylchedd gwledig, byddwn yn cryfhau sgiliau a dysgu, byddwn yn cefnogi ein trigolion a'n cymunedau. Dyma rhai o'r uchafbwyntiau o'n blwyddyn cyntaf o gyflenwi ein gweledigaeth. Mae'n rhaid i'r economi fod wrth raidd ein ffordd o feddwl. Gydag economi cryf, gallwn ddarparu swyddi o safon, creu a meithrin cwmnïau lleol a denu cwmnïau blaenllaw i bywys. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Rydyn ni wedi cynnal 2,891 o welliannau i adeiladau, enghraifft, trwy osod ceginau ac estafelloedd ymolchi newydd, ac roedd cyfradd boddhad y tenantiaid yn uchel, gan gyrraedd ei nod ar gyfer safonau ansawdd tai Cymru 2 flynedd yn gynt na'r disgwyl. Rydyn ni wedi helpu hybu busnesau Powys trwy wario 60.5 miliwn o bunnoedd gyda nhw, sef cynnydd o 2.1% ar y llynedd. Rydyn ni hefyd wedi cynnal 12 o gyfarfodydd busnes amser brecwast. Cafodd y 590 a gymerodd ran cefnogaeth a chyngor am ddim. Rydyn ni wedi cefnogi 34 o bobl i fynd nôl i'r gwaith trwy 2 o prosiectau'r cyngor ar gyflog y diwedd, ond mae'r nifer yn llai na'r hyn roedden ni wedi gobeithio. Rydyn ni wedi buddsoddi dros 2 filiwn o bunnoedd mewn seilwaith cludiant, gan gynnwys cyfleuster bws a thren ar y cyd yn Llandrindod. Roedd effaith economaidd twristiaeth yn 815.5 miliwn o bunnoedd, mae hyn yn gynnydd aruthrol o 3.1% ar llynedd.